Da li ti više prija evropski način rada ili američki? Meni je sve jedno koji način rada, ja bih rekao više razlike. Kad sam došao na taj onda visoki nivo, odnosno puno viši nivo HNL-a, pa Bugarske, pa Amerike, sad možda nas dvoje, troje bilo u svakom klubu koji smo bili takvi radnici. Dođeš prije treninga, zagrijavaš se, istežeš se, masiraš se, baviš se s ovom, ti si bio ono pojedinac. Došli si u Ameriku i onda vidiš da 50, 60, 70% momčadi je tako. To je najveća razlika zato što pogotovo dečki sa koleđa žive tako. Znači oni studiraju, moraju ići u teretanu, prije toga, nakon toga imaju trening. Vidi se razlika. Ako je tamo 2-3 igrača takva profesionalna, na mom nivou gdje sam ja bio, možda kad igraš u Bayern Minhenu i Real Madridu vjerojatno mora puno više, jer takvi se onda sužavaju i dođe do jedne piramide di zato igraš tu di igraš. Ali ovdje evo i na našem nivou stvarno ima dosta profesionalaca koji se i pripremaju prije treninga i nije im ništa čudno i masiraju se. Bave se sobom, da li je to sa fizioterapeutima ili samim sobom, da odu sami u teretanu, opet se bave.